YouTuber kimi nangklangpik alo ko, lasi laso angbong pen kolo bang YouTuber si nangkelang menei ma mate kolo bang si nangning kachingsam na YouTube channel ma nang nangthan tha ko. Tong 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 ting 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 tong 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 breng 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 teng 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 teng. La nangduklu athoi joklu amen kevang bang jokre athoi nangphan lahai mo vangve alam nangpaserek tap nangpaserek puno puno nangtoi li mati ko. Komat a-YouTuber aphan si nangning kedok nei ma mate komat a-YouTuber video kaselam si kelang menei ma labangso aphuthak nangthan tha pusi nangpu mati ko. Sorry Rongrak, sorry, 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 control yourself, control, control. Ne nening kedok nei YouTuber mate video kaselam kelang menei YouTuber lake Rublin Diary henlo, athe Rublin Diary ke aje ta langmepik mati ko. Lahe nangning kedok nei YouTuber ke Rublin Diary henlo pu he ko, kopi athelo ma ko nang laso nangning kedok ra ke lapha. Pong pe, pong pe, chu, pe, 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 tong, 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 tong. Kopi er mani mati ko buklu nang he, athe nening pakang or tiko, nang chethan pame tu. Don't mind bro, I'm just joking, joking. Kapachelai le tiko lahai ke angton, bela mi nangthan pale non. Kopi apotsi ne Rublin Diary aphan nening dok ma, nang chini lang he ko Rongrak. Rublin Diary video kaselam kelang mepik mati ko, Karbi Anglong arat ke Rublin Diary aphan ke crazy lo. Arje ta mepik lapen te okorjang vetlang lapen te kecharli ta dopik lapen te talent ta dopik mati ko. Laso apotsi ne ta nening dokdun iklo Rublin Diary aphan ke. Rublin Diary jongsi amethang YouTube channel along video kimi ke-upload lo pulotangte ne si aphrangsi kelang chengcheng pu nang chini lang pu he ko Rongrak. Lapu ra ko buklu nang ta, mek prok jok le ko buklu nang ta, kelang pensi angthi jo nang na, nang thik nang ne matha the kaprek kaprek ta matha dam lalo bon ka di, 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 di. Na, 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 lason kali ko Rongrak, monit ta nang matha dun ta be ko, ne ta la-an ke hino ke matha ta te di ko, je, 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 lahai ke just joking. Sita ko buklu ne ke matha ateng te, Rublin Diary ke akop the-ong chejik ko, ne lang ateng te, lapen te ajon ta thi he ko, arje ta la-an ko. Athema Rublin Diary pen mate hala Tissopi Entertain pu abang arje langme chejik ko buklu ne matha ateng te, athe Tissopi Entertain ke arje ta do lapen te biher ma ding le mati ko lapen te talent ta dopik ko lake Rublin Diary ansose. Choklo, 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 choklo. Nangning kedok nei YouTuber ke Tissopi Entertain pura la-an chiru re nang melo ko, ne ta theklonglo Tissopi Entertain ko-ansi video kaselam kelang me ma kelang no ma ke, lapen te Tissopi Entertain ko-ansi arje ke me re ma, ne ta theklonglo ko, nang de kelelo nang me kedo ke. Joklu tha ko buklu nang ke, ne ahok alam nangthan ke, nang ke ne lam ta nang arjuje, nang pupi to dare ri pu apak lang, ahok alam si nangthanlo ko Rublin Diary aphan ke, hala Mukrang Bey ke si aning dokdun, nang ke nangning dokdun pangtarlo, ahi ta ning longlelo ko nang ke. Ne ning kedok nei YouTuber Rublin Diary aphan Mukrang Bey ke si aning kedok ko-an bang Mukrang Bey ke-et lo ra la chuchi pading ham bang bo, anung la chuchi kok chot ti hala YouTube along video kaselam lam bo, laso Mukrang Bey ke-et bo ko-an bang Mukrang Bey ke-et lo ra Rublin Diary aphan kelong ke, arnam si chinilo mu. Mukrang Bey ke-et bo, Mukrang Bey ke-et aphan thulok ke Rublin Diary kedo de ne aphan si nang de. Athe ne ke Rublin Diary aphan nening dokpik mati ko, ne ne aklong si nening dok nang ne le. La-an si chipindak lo nang melo tiko buklu, Rublin Diary aphan ke hala Mukrang Bey ke si inghu pondetpo, nangphan ke nang chini nang chini ne, lapen te nang along ke tangka ta ave, lake nang ke koson lo ma ko Rublin Diary aphan longdunji ke nang ke, nang mang lang ta longdundelo ko, nang bang kereng ke longdunji ke aphi lam nang ke, ahi ha ta ning dun longlelo. Lasi ko buklu, itum ke jirpo ta jirpo, lapen te jirpo chot ta li, itum banghini ke jirpo chemepik an, lasi ne nangphan ahok alam nangthan mate mesen alam nangthanlo, nang Rublin Diary aphan tengne det si melo ko, Mukrang Bey ke-et pen hala Christine Teron latum banghini pachithi vet nang, nang ke angbong si jokdun nang melo ko de. Ahok lo ko Rongrak, nang ningje alam ta pini an ke ne ta nangphan nangning alam nangchini pamelo, nang ta jirpo cherat ke jirpo cherat chadi lo ko Rongrak, la-an si nephan lam lir pen lapen te aklong aklong pen lam nangputo dare nang melo ko. Kopi lele ma ko buklu. Hala nangning kedok nei YouTuber lo bonte Tissopi Entertain, Tissopi Entertain pen Mukrang Bey ke-et ke video selam rap pen video erbam he theklonglo bo. Halaso video erbam ka-shooting si la dengan ning chedok tang ho ko ne kajudun ateng te. Lasi nang ta Tissopi Entertain aphan ke longdundelo ko, ke longdunji ke aphi alam nang ta akengpak akengpak ante ning longlelo, akengpak abor ta theklonglelo nang ke. Ove ahithi along, chuhut ili kachetong, nang ke nang kapang-edong, jangsa hini hivik dong, kelang abolon do-ong hebong. Nang ro nang ri pen nang lo, kelang abolon do-ong. Ba, ko buklu, nang lun kelun ne jume ta ne ko, nang la-an lun lun thek pu ne chinine he ko, to, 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 ko, non batai si lun thu tha ko, jumesen ko nang lun lun he. Ove ahithi along, chuhut ili kachetong, nang ke nang kapang-edong, poho seleng pangdonbong, kelang abolon do-ong hebong. Nang ro nang ri pen nang lo, kelang abolon do-ong. Ba, ko buklu, nang lun kelun alun he ko arjumepik ako, laso alun ako, nasi karjulong ko, ne arjulongle pin ako laso alun ke. Ai, ko Rongrak, nang ta kilu ke kilu chadi lo le ko di. Aso mehang thek api chethek longle pu ke nang henlo ko, nang chinidak lo nangphan ta pini athu ke. Hala nangning kedok nei YouTuber Tissopi Entertain pen Mukrang Bey ke-et video erbam ke bona lun lo lake, halaso le aning chedok hut ponlo, lake nang chinidunde tha ko, nang chinidunde tha. Laso video erbam langdetlo, Mukrang Bey ke-et pen Tissopi Entertain ke aning chedokpiklo, laso video ka-shooting ahut pen lo, chinilo bo. Lason ajat ra, laso Mukrang Bey ke-et achuding ham pupai pe ko, amonit korjang chopotai thekpik bon ko di la, Rublin Diary aphan ta lasi chopotai det, Tissopi Entertain aphan ta lasi chopotai det. Koson ajat amonit lo ko la jo. Joklu tha ko, rokrak nang ke joklu tha. Itum chinidun vanvedet van vanlo. Lahai ta business lo ko, business lo, non malom ke lahai ta business kethenei lo. Ai tema, laso Mukrang Bey ke-et achu chepading ham abang si o korjang ta banghini bang kethom aphan kelongdun, ili resomar vet, arje me vet kethe keding biher dinglet abang ke o korjang aphan cholongdunde. Koson ajat lo ra la ho. Ai, ale avelo ko, bukli ale avelo lahai ta, ale avelo. Juidam rong si melo ko lahai alam chethan re nelitum hai ni. Da ti ko rokrak kijui pulote ke nening arong piklo. Ani vang ta jui longre nangpo, nang ko jui nang ke ha Langkung rai le jui dam nang ko. Da ko Langkung rai le jui dam nang ko si khor chodam rong ho da. Korpi nang kangnek bonta langme arep, la nangjirpi ka-et pen e phone number vandet. Korpi nang kangnek bonta langme arep, la nangjirpi ka-et pen e phone number vandet. Ye, ye. Solo buklu ente, parni si Dongmukak along Joner Karbi Youth Festival kelangdun ahut ke ko-an bak nangning cheparongdun lo ko nang ke. Ai, ko rokrak, laso alam ke chethanlo pulote tomo soi thanglo ko, ining oi jinset ko laso ahut ke. Joner Karbi Youth Festival kelangdun le kopi ason dolo ra ko, la-an si nangning oi jin ke kopi apot lo ko buklu nang ke. Joner Karbi Youth Festival ahut Dongmukak Rasinja aklam langdun kodok kodok suring koi tangka jutlet ne methang aphone inghang rai. Chenam mo veset labang ke kaprek alam lo. Suri ingkoi pu amat lang palu chokot ning oi pik alo. Kopilo ra ko buklu la suri ingkoi tangka nang kenamdun lo ke, kopi anse si monit ta ko la-an ke kecho ta ketang na bo ko suri ingkoi tangka ejo pa iklet pu ke. Arju dei ti ko rokrak nang ke hua, jala lama nangji duri no, ne nangthan ma nangthanpo, hala ne ong asopi, lapen te ne ning dok arloso, lapen te ne ex girlfriend, lapen te ne ong sa, latum bang, plisi suri ingkoi tangka ke nang ingsi toilo, langli asonsi li toilo, ne ning oi pik la ko rokrak nang ke non anta. Hala arloso atum ta arloso mati ko rokrak, tangka pulote mek the tik tik ko, tangka pulote abui kethe kethe nai lapuson ajan mati ko, hem pen ke barhun ke ong asopi aphan chopon kodok kodok kodok, suri pho nang ingsi blet, hapa duga hem chevang jui ko, marat pinso long si jui dun ro, jo lapuson mati ko rokrak ko, nasi ning oi edet po mati ko. Nang ta nang le ko buklu arloso pulote nang ta nang mek the pik le munthi mun lang le angko si ajat hong ta pajir la titi ke lason pulote ke arloso atum nang chobai thek pik lo ko, nangphan nangthuki ke prap pik lo arloso atum ke. Ne ong asopi abang ke kaprek pinso long jui dun ro lo, anpar ne nu velo ko, ne ning dok arloso aphan phone chokor kodok kodok lo, laphan le pachohang le lo, pinang an jui lo, ha momo chui tang ho, kopine porotha ke chui tang ho, singara ke chui tang ho, Coca-Cola tang ho, kopi pi ason lo ne ko kecho ason ke, oh, hapa duke suri kethom tangka nangpitha tang ho. Hala suri kethom pidet lapen te kecho ahormu kadokave hisap lap. La sitame suri pho ke nangpajutlet. Hapa duke apa pon chingthum det ma ingsam rili lo ke ne ke. Arve ta jangpik mati ko, arve le kethe ko rokrak laso ajon te. Anpar ke ne inu velo ko, inu vet si ne ketot lai lo hotel along sa kejun. Puthot ne ex girlfriend aphan chetong long le po. Hala le pa nanghang le lo dah jui dam na. Jui dun le lo ko, hala ta kopi pi ne kecho ahormu nang kehang. Nampi aret lo ne ke hapa duke suri phli tangka nangpitha. Ne pe ko kachenamji pu pidun det. Lapen te kecho ahormu pangrum pet pen suri pho. Laphan sitame pajut vet le lo ke, ne ke ne ning ke oi thek tik lo. Hapa duke ne ex girlfriend ta hala boyfriend akimi along jui dun rong le lo ko. Ne ke ne nu vet le lo ko, ne ning oi pik lo ko rokrak laso ajo ason thot. Ne ning ke oi ke non pu ta ave pik lang ko ne ke. Ai ko buklui, nang men buklui pu pai pelo ko, buklui ke buklui pik lang le ko, di nang klak kepho tap kepho pru ason dopik le, nang methang kilu apotlo ko buklui lake, nang matha pame me ang ko piret piret lapuson apotlo, tangte hala suri pho dolang mati ko, hala nang ong sar abang ke kopi lilo, nangphan nangvi lilo ke. Dokmoka Rasinja aklam pen vangbom ahut tovar benglong ong sar atum aphan chetong long lo ti ko ong sar lapen te komat okorjang lo ne banghini bike pen bang kethom ti ko latum he. Bike hingno dak tong ho tovar nephan nangkhang chek lo. Lale tangka nangkehang nangkehang suri kep nangpitha nangpitha. Suri kep si tok kling lo ti ko. Sita ne long suri kep tangka ke ave ko suri pho tangka dopik kangdet aning pangsamjin jo lapuson lo. Lasi la Dokmoka Joner Karbi Youth Festival ahut ke suri ingkoi tangka kepon ke lapu laben si iklo ti ko ne methang ke sikai sila chicholong le. Lasi ne ning oi re lo non pute ne ning oi pik la ne ke laso ajo apor alam chematha lo pute ne ke ne mek kribu pru titi ko rokrak thangta le ave ko ison bak ta le dodunji ma pu ave ko ene ne si ne kedun pu mat suri ingkoi tangka langno chok ko laso ajo. Lapu lapa ta nangkopai keme lo he ko buklui. Lason ta kepho atum si pho ko, kepho phe atum kepho phe ko, ne ason son kepho phe ko, lason ta ke. Lasi nang nangkopai kethelo nangkopai mepik lo he ko buklui nang ke. Nangchoro lo ko nangphan. Nini ning samdun pik lo ko buklui nangphan ke. Hala nangphun kerop rai abang ke chenam ave. Okorjang atum aphan ke kipi ta tangka suri ingkoi aphan do. Nang ta inut le ko di buklui. Kilu tong ilu re lo ma ko kire tong ire re lo ma nang ke. Lake, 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 lapu liji ti ko rokrak nangphan ke ajat nangchethan lo, nangchethan chita ephan nangpa-flow re titi ko, non pen nangphan ajat alam ta nangthan thelo ko rokrak, nang ta nijirpo ta nijirpo nang ong ko, kaprek kaprek alam nangthan nunji ke lesi nephan nangpa-flow bare, dodi lo ko rokrak neke anta kangchelo ko, hem nangpo, mo chetong thu nang ko, de. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta pini labangso video abang ke nanglitum komatne aphan kiputot mate komatne aphan thanbak be kiputot lapuson aphan kali, lake just entertainment aphan chot, lasi nanglitum labangso video abang ke serious en nangne. Lasi don marli atum labangso video jongsi kelang pen ning samjin putangte nanglitum labangso a-YouTube channel abang nanglitum subscribe ik vek tha lapente labangso video like pi ik tha, comment pi ik tha lapente share pi ik vek tha. Lasi don marli atum pini labangso video abangke lapu-an pensi ington pon ik kokpo. To tangte dome thakme de ho, kardom Karbi Anglong.